Quintessence, Genèse, à l'aube des aubes, alors qu'il n'y avait aucun monde, dansaient et naviguaient deux étoiles. La galaxie tout entière était leur toile. Ces deux étoiles, brûlantes et géantes, de flammes, aux couleurs centuples, de l'orange verglacé, à ces lames de fusion, aussi chaudes que des frissons carbonisés, de longs souffles abominables, aux clameurs implacables. Leur éternelle histoire prenait naissance dans l'abîme et dans le noir. Ces deux sphères immaculées étaient en train de discuter sur l'étendue de la Voie lactée, quand, dans un glace silencieux, vertigineux, comme si un dieu s'était avancé, nourrissant des ténèbres les confins glacés, cette créature, voix qui murmure, aussi beau que des oiseaux, nés de la part de l'être noir, ne voulant pas laisser leur mère, créatrice, si proche du précipice, chantant d'une même voix leur louange, arrivaient les anges. Ils étaient magnifiques et radieux, mais ce qui venait vers eux n'était ni adoré, ni vénéré. Il avait juste faim, et d'une étoile, cela allait être la fin. Petit fruit brûlant, je te veux entre mes danses, pensa le serpent, en voyant ces diamants d'une chaleur démentielle, celui qui allait être le soleil. Le serpent des ténèbres était son éternel opposé. Il quittait son antre sous le voile à la poursuite des étoiles. Affamé, il se jeta sur la plus brillante, un cauchemar qui a jamais la honte. Mais de ce duel supplice intervient l'éclipse. Tous les dieux alors, les augustes planètes faites d'or, fixèrent de leur œil unique la fin écliptique, le rayonnement magnétique, la magie des éléments qui se mêlent et qui forment des peupliers, des bois, des lois et des ormes, des sentiers dans les montagnes, vaisseaux de terre dans notre mer. Il faudrait comprendre ce qui se passa quand le serpent des ténèbres autour de l'étoile s'étira pour la manger, et elle, brûlée. Le chaos des premiers âges. La peau du serpent recouvre peu à peu sa proie. L'alchimie symbiotique entre les formes, les lignes et les bêtes. Une logique, puis une génétique. De la lumière absolue aux ténèbres infinies. Sur un ton ferme et résolu, les vertèbres de la vie. Une couche de peau sur le ciel bleu, une bouche pour manger, des mots pour prier nos aïeux, des larmes pour maudire l'injustice, des charmes pour puger les vices. Ce qui reste de l'étoile, est-ce le monde tout entier, ou bien hors de la toile, enfermé, piégé? Est-ce le cœur de lave de ce monde? Cela, je vous laisse en discuter. Poésie volcanique, à tes pieds mélancoliques, je reviens vers toi jubilé. Ô tendre poésie tant espérée, qui me guide à bas vers les désastres. Tu fais naître des astres. Regardons le soleil, et pensons que, peut-être, il nous observe. Ces anges voient le serpent comme l'ennemi ultime ou le besoin légitime.